Oke, saya mulakan baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna. Rabbana wa ilaikal masir. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma amin. Baik, surah Fatir ayat 18. Oke, kita teruskan surah Fatir ayat 18. Rasa semua dah sedia. Boleh kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taziru, dan tidak ia memikul beban waziratun, oleh yang memikul beban, wizra, akan bebanan, ukhra, orang lain. Wa in, dan jika, tad'u, dan jika ia menyeru, musqalatun, bebanan, ila himliha, kepada bebanannya, la yuhmal, tidak ia dapat dipikul, minhu, daripadanya, syai'un, oleh sesuatu, walau, dan jikalau, kana, adalah ia, za kurba, keluarga yang hampir. Innama, sesungguhnya tidak lain, tunziru, engkau beri ancam, alladzina, akan orang-orang yang, yahsyauna, mereka takut, Rabbahum, akan Tuhan mereka, bil ghaibi, di waktu ghaib, wa aqamu, dan telah mendirikan mereka, as-salata, akan zakat. Waman, dan barang siapa, tazakka, telah jadi bersih ia,
Fa innama, maka sesungguhnya tidak lain. Ya tazakka, ia jadi bersih. Li nafsihi, bagi dirinya. Wa ilallahi, dan kepada Allah. Al-masir, tempat kembali. Baik, saya masuk mula ya. Saya baca harfiah dia balik ya. Semak. Dan tidak ia memikul beban oleh yang memikul beban akan bebanan orang lain. Dan jika ia menyeru oleh bebanan, oleh bebanan kepada bebanannya, tidak ia dapat memikul daripadanya oleh sesuatu. Dan jikalau adalah ia keluarga yang hampir. Sesungguhnya tidak lain, engkau beri ancam akan orang-orang yang mereka takut akan Tuhan mereka di waktu gaib dan telah mendirikan mereka akan solat. Dan barang siapa telah jadi bersih ia, maka sungguh tidak lain ia jadi bersih bagi dirinya. Dan kepada Allah tempat kembali. Baik, saya masuk mula. Wala taziru waziratun wizra ukhra, dan tidak ia memikul beban oleh yang memikul beban akan bebanan orang lain. Maksudnya pemikul beban ini adalah ya dosa. Ya, setiap diri itu tidak dapat nak memikul ya dosa orang lain ya ketika ia dipertanggungjawabkan. Ya. Mana dia akan mengikul ya dosanya sendiri. Ya. Begitu juga dengan pahala. Ya, dengan pahala juga apa yang ia kerjakan, maka dialah yang dapat. Ya, orang lain tidak dapat nak membantu pahala kita. Ya. Kalau ya kita doakan, maknanya itu hanya satu doa kita minta kepada Allah ya supaya ya kita doakan keampunan untuk si fulan. Ya, kalau macam itu maknanya dituntut. Seperti surah Muhammad mengatakan waghfir li zambika, dan ampunkanlah dan minta ampunlah ya li zambika ya li nafsika. Maknanya apa maksudnya di situ? Ya, maknanya Allah sendiri waghfir li zambika. Maknanya ya, minta ampunkanlah untuk diri engkau walil mukminin, dan kepada orang-orang yang beriman. Jadi maksud ayat itu maknanya Nabi sendiri mintakan ampun untuk dirinya dan juga boleh mintakan ampun untuk orang lain. Masalah pahala ni hati-hatilah. Ya, jangan kita nak mengharapkan orang lain bagi pahala kat kita. Nanti kita menyesal. Ya, kalau pahala itu ya sampai tak apa. Ditakdirkan pahala itu tak sampai. Ya, apa akan jadi kepada kita? Kita hanya nak mengharapkan orang bagi pahala kat kita. Ya, itu kena tahu. Ya, sama dengan dosa tadi. Ya, kalau dosa kita dipertanggungjawabkan, orang lain pun tidak boleh nak bantu kita. Wa in tad'u musqalatun ila himliha. Dan jika engkau seru ya oleh bebanan kepada bebanannya. Maknanya ya kalau diseru orang yang berdosa ya kepada tanggungan atau pikulan dosanya, la yuhmal minhu syai'un, tidak ia dipikul daripadanya oleh sesuatu. Maknanya orang yang tidak bersalah ya, dia tidak boleh dipikulkan dosa orang lain.
dan dia akan menanggung sendiri, ya, dosa ataupun bebanan itu. Walau kana zal kurba, walaupun minta tolong dengan zal kurba, keluarga yang hampir sekali, tak dapat. Ya. Itulah hukum daripada Allah, begitu. Innama tunziru lazina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Sesungguhnya tidak lain, engkau beri ancam ya Muhammad akan orang-orang yang mereka takut akan Tuhan mereka di waktu gaib. Bahasa di waktu gaib ni, maknanya waktu sendirian, ya. Gaib ni mana tak ada orang. Ya, jadi ya, Nabi hanya dapat memberi ancam, kabar, takut mengenai tentang azab Allah ini hanya kepada orang yang takut Allah. Takut Allah di waktu gaib, waktu dia sendirian, waktu tak ada orang, dia takut nak buat dosa. Ada orang memang takutlah buat dosa, ya, waktu sendirian. Dan juga wa aqamus solah, dan telah mendirikan mereka akan solat. Jadi ancaman Quran ini, ya, boleh diterima oleh mereka yang takutkan Allah di waktu gaib, dan juga kepada yang mereka mendirikan solat, maka Quran itu akan memberi kesan buat dia. Wa man tazakka, dan barang siapa telah jadi bersih ia, fa innama yatazakka li nafsi, maka sesungguhnya tidak lain ia jadi bersih bagi dirinya. Ya, kalau seseorang itu membersihkan dirinya daripada segala, ya, dosa-dosa kemurkaan Tuhan, sudah tentu kebersihan itu balik kepada dirinya juga, ya, dan terbalas kebaikan itu untuk dirinya juga. Wa ilallahil masir, dan kepada Allah tempat kembali. Okey, kita semak semula, ya. Semak semula kedudukan tata bahasa dia. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa in, ya. Wa in. Jadi wa ini dan jika, ya, jika ni kira masuk nahu. Maknanya jika tu huruf jazam dan syarat. Jadi, ya, huruf jazam dan syarat ini, ya, dia ada jawab syarat. Ada jawab syarat dia. Kita kena cari. Dan jika, ya, ia diseru oleh bebanan kepada bebanannya, la yuhmal minhu syai'un, tidak ia dipikulkan daripadanya oleh sesuatu. Ya. Seorang yang dipikulkan beban dosa, yang dipikulkan berdosa, ataupun senang kira seorang yang berdosa, ya, mana dia tidak boleh lepaskan dosa itu kepada orang lain. Tak boleh dipikulkan kepada orang lain dosa itu. Maknanya dia sendiri kena tanggung. Jadi mana jawab in di sini? Ya, kalau nak jawab, nak tajak cakap, boleh buka mic, ya. Kalau ikutkan di sini, jawapan dia ialah la yuhmal. Sebab itu yuhmal tu fi'il mudhari' tu dia mati. Yes, dia jadi jawab. Ya, jadi jawab kepada in. Sebab itu mati, yuhmal. Itu tanda dia sebagai jawab, ya. Jadi jawab kepada in. Okey. Kalau walau pula, ya, walau kana zal kurba, ya, ini pun dia punya jawapannya. Lau pun ada jawab. Yang sini jawapannya balik kepada la yuhmal minhu juga. Balik kepada situ balik. Dan jikalau adalah ia keluarga yang hampir, jawapannya tidak dapat ia memikul daripadanya oleh sesuatu atau sedikit pun. Mana dia tak dapat pikul dosa, ya, saudaranya. Macam tu, ya. Kemudian ayat yang akhir, ya, ayat yang akhir, waman tazakka, di situ juga ada soalan, berupa soalan waman dan barang siapa, turut jazam syarat. Dan dia juga mempunyai jawab syarat, ya. Mana jawabnya? Kalau nak jawab boleh. Mana? Fa'innama. Fa'innama. Itu fa'innama. Waman tazakka, jawabannya
Fa innama yatazakka li nafsi. Di situ ya huruf nahu yang perlukan kepada jawab. Ya. Macam in, huruf jazam dan syarat. Lau, huruf syarat. Man, jazam dan syarat. Ya. Jadi syarat-syarat ni ada jawab. Jadi jawapannya sini fa innama. Ya, yatazakka li nafsi. Wa ilallahil masir. Ya. Baik, kita sambung sikit dulu ayat 19 pula. Ya. Ayat 19 pendek ni. Wama dan tidak. Yastawi, ia sama. Al-a'ma, orang-orang yang buta. Wal basir, dan orang yang melihat. Wala zulumat, dan tidak beberapa kegelapan. Walan nur, dan tidak cahaya. Wala zillu, dan tidak naungan. Wala harur, dan tidak panas. Wama, dan tidak. Yastawi, ia sama. Al-ahya'u, oleh orang-orang yang hidup. Wala, dan tidak. Al-amwat, orang-orang yang mati. Innallaha, sesungguhnya Allah. Yusmi'u, ia memberi dengar. Man, orang yang. Yasha'u, ia kendaki. Wama anta, dan tiada engkau. Bimusmi'in, yang memberi dengar. Man, akan orang yang. Fil kubur, dalam kubur-kubur. In, tiada. Anta, engkau. Illa nadhir, melainkan seorang pemberi ancam. Baik, saya mak semula. Dan tidak, ayat yang ke-19 ya. Dan tidak ia sama orang-orang yang buta dan orang yang melihat. Dan tidak beberapa kegelapan dan tidak cahaya. Dan tidak naungan dan tidak panas. Dan tidak ia sama oleh orang-orang yang hidup dan tidak orang-orang yang mati. Sesungguhnya Allah, ia memberi dengar akan orang yang ia kendaki. Dan tiada engkau yang memberi dengar akan orang yang di dalam kubur-kubur. Tiada engkau melainkan seorang pemberi ancam.
Baik, saya masuk mula. Wa ma yastawil a'ma wal basir. Dan tidak ia sama orang-orang yang buta dan orang yang melihat. Ini bahasa kias. Mana orang yang buta itu diumpamakan orang kafir. Orang kafir ini diumpamakan sebagai orang yang buta. Ya. Wal basir, dan orang yang melihat itu kiasnya ialah kepada orang mukmin. Orang mukmin ini adalah orang yang melihat kebenaran keterangan yang disampaikan oleh Rasul. Ya, dia dapat lihat. Tapi orang kafir tetap buta. Itu kias dia. Wala zulumat wala nur. Dan tidak beberapa kegelapan dan tidak cahaya. Ya. Kegelapan ini kias dia ialah kepada kekufuran. Ya, kekufuran. Kekufuran ini diumpamakan sebagai zulumat. Gelap, gelap, gelap. Berlapis-lapis. Itulah kekufuran. Jadi dikiaskan zulumat ni ya umpama kekufuran. Walan nur, dan tidak cahaya. Ya, cahaya tu ya diumpamakan ialah iman. Jadi kekufuran tak sama dengan iman. Ya. Iman itu ya dapat memberi cahaya. Tapi kekufuran itu membawa kepada kegelapan. Wala zillu wala harur, dan tidak naungan ya dan tidak panas. Lala ni, wala ni sebenarnya wa tu masih ataf. Ya, kalau kita faham nahu dia, wa ma ni ataf, dia masih lagi menyambung ayat yang di atas, wa ma yastawi, ya macam tu. Wa ma yastawi, maknanya tidak sama. Ya. Jadi maksud wala dan tidak sama. Macam itulah bahasa dia. Sebab itu dia tak payah letak yastawi lagi. Ya. Dan tidak sama. Yang dikatakan zillu naungan, ya, wala harur, dan tidak panas. Kias naungan ini ialah surga. Sebab surga itu adalah tempat yang sentiasa dinaungi. Dan ahli surga ini tidak kena pancaran panas. Ya. Dia sentiasa diteduhi. Jadi tak sama dengan harur. Harur ini kiasannya ialah neraka. Neraka itu berapi, dia menyala, panas. Ya. Jadi itu kiasannya. Adakah sama surga dengan neraka? Jawapannya tidak. Ya. Wa ma yastawil ahya ya walal amwat, dan tidak ia sama oleh orang-orang yang hidup dan tidak orang-orang yang mati. Kias orang yang hidup ini adalah orang mukmin. Orang mukmin ini ya hatinya hidup, jiwanya hidup. Ya. Kerana siraman wahyu Allah. Berbeza dengan orang yang mati. Orang mati ini dikiaskan kepada al-kufar, yaitu orang-orang kafir. Orang-orang kafir dah mati hatinya. Ya. Macam mana jelas keterangan yang Rasul bawa pun, mereka tetap tertutup hatinya. Itulah ia diumpamakan sebagai orang yang dah mati. Innallaha yusmi'u man yasha. Sesungguhnya Allah, ia memberi dengar akan orang yang ia kendaki. Maksudnya memberi dengar ni makna hidayah. Ya, jadi Allah SWT ya, memberi hidayah ini kepada orang yang ia kendaki. Siapa orang yang dikendaki? Ialah orang yang memperkenankan iman, menyahut iman. Itulah yang akan ya dapat hidayah Allah. Sebab itu Allah ya, ia memberi dengar hidayahnya kepada orang yang ia kendaki. Wa ma anta bimusmi iman fil kubur. Dan tiada engkau ya Muhammad, engkau ni balik kepada Nabi. Dan tiada engkau ya Muhammad yang memberi dengar akan orang yang di dalam kubur-kubur. Orang yang dalam kubur ni adalah orang yang sudah mati. Jadi Nabi sendiri ya dikatakan oleh Allah, wahai Muhammad,
engkau sendiri tidak akan dapat memberi dengar orang yang dalam kubur-kubur. Ya, bukan orang yang dalam kubur, orang yang sudah mati pun Nabi tidak dapat memberi dengar lagi kepada mereka sebab jasadnya sudah mati. Ya. Jadi diumpamakanlah orang yang dalam kubur yang dah mati ni sama dengan orang-orang yang kafir. Orang yang kafir ni diumpamakan sebagai orang yang sudah terkubur, yang orang yang sudah mati, yang dah tak boleh menyahut lagi seruan. In anta illa nazir, tiada engkau ya Muhammad melainkan seorang pemberi ancam. Maknanya tugas Nabi, ia hanya memberi peringatan ataupun ancaman-ancaman azab Allah Ta'ala. Ya. Kalau mereka tidak mau dengar, tidak mau menerima ya, ajakan Nabi, itu bukan tugas Nabi. In anta illa nazir. Ya, tiada lain engkau ya Muhammad melainkan nazir. Ya, seorang pemberi ancam. Tak apa, kita sambung lagi dulu. Ayat yang ke-24. Inna, sesungguhnya kami, arsalnaka, telah kami utuskan akan engkau. Telah kami utuskan akan engkau bil haq, dengan benar. Basiro, memberi kabar gembira. Wa nadhiro, dan kabar ancam. Lagi sambung lagi. Wa in, dan tiada. Ini saya terjemah tiada ni sebab depan ada illa ya. Wa in min ummatin illa. Diselangi oleh illa. Dan tiada min ummatin, daripada satu umat. Illa, melainkan, khala, telah berlalu ia. Biha, padanya, nazirun, seorang pemberi ancam. Simak semula. Inna arsalnaka bil haqqi, sesungguhnya telah kami utuskan akan engkau ya Muhammad bil haqq, dengan benar. Mana Allah utuskan Nabi ya, dengan membawa kebenaran. Basyiro, memberi kabar gembira. Kabar gembira kepada yang beriman, yang memperkenankan iman. Ya, kegembiraannya adalah balasannya syurga. Wa nadhira, dan memberi kabar ancam kepada mereka yang tidak memperkenankan ajakan Rasul. Ingat, ancamannya ialah azab Allah, iaitu neraka. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, dan tiada daripada satu umat melainkan telah berlalu ia padanya seorang pemberi ancam. Maksudnya, umat-umat yang lalu, yang sudah berlalu, sebenarnya mereka sudah didatangi Rasul. Sebab itu kita tak tahu pengancam ni mana Rasul. Dah didatangi Rasul. Ya, kita tak tahu. Umat-umat dulu sebenarnya mereka dah didatangi Rasul. Supaya mereka besok di akhirat, mereka tidak terkejut dengan apa yang berlaku. Sebab Rasul dah memberitahu. Dan jangan mempersalahkan Allah. Dan jangan mempersalahkan Rasul. Sebab Rasul dah bagi tahu, Allah pun dah terangkan dalam Quran. Jadi kita ni umat yang akhir ni, mana Rasulnya? Rasulnya ialah Nabi SAW. Ya, sebab
Nabi itu, Nabi Muhammad SAW adalah utusan akhir zaman. Jadi kita umat akhir zaman ni bernabikan dan berasulkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jangan kita kata bahawa kita tak didatangi Rasul. Ya, kita sudah didatangi Rasul. Saksi-saksi Rasul sudah ada di depan kita. Yaitu Al-Quran contohnya. Ya, Al-Quran dia ada depan kita. Hadis-hadis Rasul ada depan kita. Sejarah, buku-buku sejarah Rasul ada depan kita. Itu sebagai bukti, ya, sudah sampai, ya, risalah Rasul itu kepada kita. Ya. Wa in min ummatin ila khala fiha nazir. Itu maksudnya. Ya, dan tiada daripada umat melainkan telah berlalu padanya seorang pemberi ancam. Maknanya Rasul pemberi ancam tu. Okey, ya, kita semak tata bahasa sedikit ayat yang ke-24 ni. Kita tengok perkataan arsalna. Arsalna tu tinggalkan na tu adalah tambahan ganti nama, ya, daripada perkataan asalnya alif ra sin lam. Alif ra sin lam bunyinya arsalah, 4 huruf. Kalau 4 huruf, arsala, mudhari'nya apa ya? Kalau nak cakap buka buka mic . Kalau tak buka mic tak dapat dengar. Nah, buka mic macam mana? Boleh. Yursilu. Kalau arsala 4 huruf mesti mulakan mudhari'nya dengan baris dhammah. Jadi arsala yursilu. Macam tu. Arsala yursilu. Itu mudhari'nya. Kalau kita nak jadikan fi'il amar 4 huruf ni, nak senang, ambil madinya saja pun boleh. Arsala, arsil. Bunyikan bawah ada amar. Arsala, atas. Kalau jadikan amar, arsil. Ke bawah kan, mati. Arsil. Dah jadi fi'il amar. Ya. Kalau nahi, la tursil. Kena bariskan dhammah. La tursil, ikut mudhari'nya baris dhammah. Ya. Kerana dia 4 huruf. Jadi kalau madi apa? Arsalah. Kalau mudhari' yursilu. Jangan matikan. Mudhari' tak boleh matikan. Kecuali ada huruf yang mematikan. Ya. Kalau tak kita hidupkan dia. Yursilu. Amar baru mati. Arsil. Nahi. La tarsil. La tur, jangan latar ya. La tursil. Jadi nahi dia ikut mudhari'nya la tursil. Ya. 4 huruf. Baik, kita sambung lagi ayat 26 pula. Wa in dan jika yukadzibuka, mereka mendustakan akan engkau. Dan jika mereka mendustakan akan engkau, faqad, maka sesungguhnya kazzaba telah mendustakan ia allazina oleh orang-orang yang min qablihim daripada sebelum mereka. Ja'athum telah datang ia kepada mereka rusuluhum oleh rasul-rasul mereka bil bayinat dengan beberapa keterangan. Wabil zubur dan lembaran dan dengan lembaran-lembaran.
Wabil kitab, dan dengan kitab. Al-Munir, yang menerangi. Semak semula. Saya terjemahkan harfiah dia. Dan jika mereka mendustakan akan engkau, maka sesungguhnya telah mendustakan ia oleh orang-orang yang daripada sebelum mereka. Telah datang ia kepada mereka oleh rasul-rasul mereka dengan beberapa keterangan dan lembaran-lembaran dan dengan lembaran-lembaran dan dengan kitab yang menerangi. Ya, atau kitab yang menerangkan. Kitab yang menerangkan. Baik, saya masuk mula tafsirannya. Wa in yukadzibuka, dan jika mereka mendustakan engkau ya Muhammad. Mereka ni kalau asal usul turun ayat ialah di Mekah. Jadi boleh dikaitkan dengan orang Mekah masa itu. Dan jika mereka orang Mekah ni yang mendustakan engkau ya Muhammad, faqad kazzabal ladzina min qablihim, maka sesungguhnya telah mendustakan ia oleh orang-orang yang daripada sebelum mereka. Mana umat-umat dulu pun mereka telah mendustakan rasul-rasul mereka. Baik Musa, baik Isa, baik cerita Nabi Saleh dan lain-lain. Ya, kaum yang mendustakan mereka. Ja'athum rusuluhum, telah datang ia kepada mereka oleh rasul-rasul mereka bil bayinat, dengan beberapa keterangan. Mana keterangan-keterangan rasul ni ialah mukjizat ya. Di sini maknanya maksudnya ialah mukjizat. Keterangan-keterangan rasul tu mana mukjizat. Mana rasul-rasul datang bukan kosong, tapi dengan membawa mukjizat-mukjizat sebagai keterangan. Macam Nabi Saleh, yang mukjizatnya datang seekor unta daripada celah batu. Ya. Kedatangan Nabi Musa dengan mukjizat tongkatnya boleh jadi ular, contohnya. Ya. Dengan Nabi Isa kedatangannya boleh mengubati orang yang buta sejak kecil, contoh. Ya. Itu mukjizat. Wabi Zubur. Zubur ni kadang dengan makna kitab-kitab, kadang dengan makna lembaran-lembaran. Jadi yang kita faham, kitab-kitab yang besar tu seperti Taurat, ya, kitab Zabur, Taurat, Injil, ya, Quran. Jadi Zubur ni boleh dikatakan sebagai lembaran-lembaran yang mengandungi hukum-hukum diturunkan kepada rasul-rasul terdahulu. Wabil kitabil munir, dan dengan kitab yang menerangkan. Ya, kitab yang menerangkan ni sebelum Quran ialah Taurat. Sebelum Quran ialah Injil. Ya, bukan tak diturunkan pun. Dah diturunkan. Ya, tapi mereka dustakan juga rasul-rasulnya. Oleh itu wahai Muhammad, sabarlah macam mana rasul-rasul dahulu sabar. Macam itulah bahasanya. Ya. Baik, itu tengok pada tata bahasa dia. Perkataan ayat 26, yukazibu. Yukazibu madinya depan dia. Depan dia faqad kazaba tu dia punya madi tu. Kazaba. Ya. Kazaba mudhari'nya yukazibu. Kalau nak jadikan amar, nak jadikan amar, saya kata satu, kalau 4 huruf ni senang. Kazaba dari atas. Fi'il madi tu kazaba. Kalau nak jadikan fi'il amar, bunyikan bawah mati. Kazib. Kazib. Macam tu ya. Lagi ringkas. Ambil daripada madinya, baris atas jadikan baris bawah. Kazaba atas, amarnya bunyikan bawah. Kazib. Kazib. Ya, kazib. Okey. Kalau madi kazaba. Kalau mudhari yukazibu. Yukazibu. Kalau amar kazib.
Kalau nahi, لا تكذب la tukadzib. Ikut fi'il mudhari'nya, la tukadzib. Ya. Macam tu. Ulang balik. Kazzaba, mudhari', كذب mudhari', يكذب yukadzibu, amar, يكذب amar, كذب kadzib, كذب nahi, لا تكذب la tukadzib. Ya. Baik. Ayat 26. Summa ahostul ladzina kafartu. Summa. Kemudian ahostu, telah aku seksa, telah aku azab boleh, telah aku azab. Alladzina, akan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Fakaifa, maka bagaimanakah kana adalah ia nakiri, kemurkaanku. Nakiri itu ya, robawari itu asalnya roya ya. Asalnya roya. Itu kemurkaanku. Ku itu pada ya. Nakiri. nakiri. Baik, saya masuk mula. Summa akhadtul ladzina kafaru. Kemudian telah aku azab akan orang-orang yang telah kafir mereka. Fa kaifa kana nakir. Maka bagaimanakah adalah ia kemurkaanku. Ya, akhirnya apa terjadi kepada ya umat-umat Rasul yang mendustakan Rasul, yang telah menghina, mencemooh, menghalau Rasul. Akhirnya umat-umat itu Allah seksa, Allah azab mereka. Begitulah kemurkaan Allah terhadap umat itu. Ya. Baik. Ahostu, perkataan ahostu, ya, dia punya madinya, ini madi, ahostu. Ya, dia punya asal, ya, ia ialah ahoza, 3 huruf. Tu penambahan, menjadikan mana aku. Jadi, ya, kalau madi asalnya apa? Ahoza. Ahoza. Mudhari'nya ya'khuzu. Ya'khuzu. Amarnya hus. Amarnya hozal saja, hus. Sebab ya'khuzu tu alif tu alif huruf mutal. Jadi huruf mutal tu buang. Jadi bunyi hus saja. Kalau nahinya la ta'khus. La ta'khus. Itu nahinya. Baik, cuba ulang sama-sama. Kalau madi akhoza, mudhari akhoza, ya'khuzu, ya'khuzu, amar khuzu, khus. khuz, Khus saja. Khus. Nahi la ta'khuz. Ya, la ta'khus. Ya. Kafaru, fi'il madi. Ya, mufradnya macam mana? Kafaru. Kafaro. Kafara. Kafara. Kafaru tu jamak. Mufradnya kafaro. Mudhari'nya apa? Yang biasa ni. Yakfuru. Kafaro, yakfuru. Amarnya? Yakfuru. Siapa tahu sebut? Amar. Siapa yang boleh buka lah mic? Baru boleh dengar. Kafara, mudhari'nya yakfuru. Ya, bila yakfuru bunyi fur. Fur.
Jadi awalnya ukfur. Jadi awalnya ukfur. Sebab yakfuru kan yak kaf tu kan mati. Kafara. Jadi bila tak boleh bunyi kan letak alif. Ulang, kafara mudhari'nya, Kafara. yakfuru Yakfuru. amarnya, Amar. Fur. ukfur, nahi, Ukfur. la La takfur, takfur. la takfur. Saya ulang, kafara, yakfuru, Kafara. Yakfuru. ukfur, Ukfur. la takfur. Okey, kita sambung lagi ayat yang ke-27 ya. Alam adakah tidak? Tara, engkau lihat. Annallaha, bahawasanya Allah, anzala, telah menurunkan ia. Minas sama, daripada langit. Ma'a, akan air. Fa'ahrajna, lalu telah kami keluarkan. Bihi, dengannya. Samarotin, akan buah-buahan. Mukhtalifah, yang berlainan. Alwanuha, warnanya. Wa minal jibal, dan daripada gunung. Judadun, ada beberapa aliran. Judadun. Ada beberapa aliran. Bidun, putih. Wahumrun, dan merah. Mukhtalifun, yang berlainan. Alwanuha, warnanya. Wa gharabit, dan beberapa yang bersangatan. Suwadun, hitam. Dan beberapa yang bersangatan hitam. Suwadun. Baik, semak semula ya. Ayat yang ke-27. Adakah tidak engkau lihat bahawasanya Allah telah menurunkan ia minas sama, daripada langit, akan air. Lalu telah kami keluarkan dengannya akan buah-buahan yang berlainan warnanya.
Dan daripada gunung-gunung ada beberapa aliran putih dan merah yang berlainan warnanya. Dan beberapa yang bersangatan hitam. Baik, tafsirannya. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'ah. Adakah tidak engkau lihat ya Muhammad bahwasanya Allah telah menurunkan daripada langit akan air. Mana air hujan tu. Wa rajna bihi samarat. Lalu telah kami keluarkan dengannya itu dengan air hujan tadi. Ya beberapa buah-buahan. Jadi artinya buah-buahan yang ada ini berasal ya daripada air yang Allah turunkan ke bumi. Daripada air tadilah tumbuh berbagai-bagai tanam-tanaman yang mengeluarkan buah. Muhtalifan alwanuha, yang berlainan warnanya. Ya, cubalah kita lihat di kedai buah. Ya, keadaan buah yang begitu cantik, indah, menawan. Ya, kalau limau dengan color lain, apple dengan color lain, anggur dengan color lain, tembikai dengan color lain, ya, keledek, keladi dan berbagainya dengan warna-warna yang berlainan. Kalau seandainya semuanya buah color hitam saja, semua buah hitam, yang menarik tak? Semua buah hitam, sudah tentu tak menarik. Tapi kalau kita lihat kat kedai buah ni, macam-macam warna-warni yang menyelerakan. Ya, itulah keindahan yang Allah telah beritahu. Wa miyal jibal, bukan itu saja. Bagi orang yang meminati gunung pula, cuba perhatikan gunung-gunung. Judat, ada beberapa aliran ataupun garisan pun boleh. Bidun, putih, wa humrun, dan merah. Muhtalifun alwanuha, yang berlainan warnanya. Mana gunung-gunung ni pun mempunyai warna-warni. Tanah dia, ya, ada yang putih, ada yang disebut merah, ya, dan lain-lain. Kalau kita tengok satu gambar daripada negeri China, ya, dia punya gunung tu memang macam kuih lapis, ya, lain-lain warnanya, bersebelahan. Sehingga sungai tadi, seolah sungai-sungai tadi berkala kerana pancaran bayangan daripada gunung tadi itu, ya, masuk dalam air. Jadi air itu seolah macam berkala. Punyalah indah, cantik, macam-macam warna, bukan satu warna, macam-macam warna. Takkanlah satu gunung tu orang Cina semua cat. Ya, tak logik. Ya. Tapi itu bukan cat asli. Ya. Jadi dalam Quran dah maklum pun, walaupun Nabi belum sampai ke negeri Cina. Nabi kalau setakat Mekah dan Madinah, dia hanya melihat ya gunung ganang tu atau bukit-bukit tu hanya sebagai putih dan hitam saja. Ya, itu yang dia nampak. Ya. Tapi menunjukkan Quran ini daripada Allah Ta'ala yang mengetahui alam ini. Dan kita pun tak tahu, tak sangka. Ya, wujudnya satu gunung di China tu yang mempunyai warna-warni yang begitu cantik. Rasanya tak ada tempat lain. Ya. Wa warabitu sud, dan beberapa yang bersangatan hitam. Ya, ada gunung-gunung tu color dia semua gelap hitam. Ya. Batu pekat, macam tu kita kata, batunya pekat macam batu gunung berapi, ya, hitam. Nah, begitulah, ya. Baik, satu pekat tata bahasa sikit, yang 4 huruf saja. Nak mengenal macam mana kalau dia jadi amar. Kalau anzala jadi amar macam mana? 4 huruf ni, buka mic, ya. Anzala. Kalau amar apa? Tak buka mic tak boleh sebut. Buka mic. Cakap sendirilah. Kalau tak buka mic, cakaplah sendiri. Apa dia? Anzala, anzil. Senang ya macam tu. Anzala, anzil. Yunazzilu.
Ha. Ustaz. Ha? Apa dia? Tak dengar. Anzala, anzil. Ayat berapa Ustaz? Amalnya. Anzala. Ayat berapa? Ayat akhir itulah yang kita baca. Yunazzilu. Alam tara annallaha anzala. Kan? Yunazzilu. Oh. Nah, anzala tu madi. Kalau amar, anzil. Kalau amar. Baik, kita mudhari macam mana kalau 4 huruf? Anzala mudhari'nya Yanzil. Yunzilu. yun ni bukan yan, salah. Kalau yan salah. Yunzilu. Yun. Pada 4 Anzil. huruf, 4 huruf mesti mula dengan dhammah. Anzala yunzilu. Amarnya anzil. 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 Nahi La Nahi tunzil. La tanzil. la tunzil. La tunzil. Baik, depan dia ahroja. Ahrojna tu. Ahrojna madinya ambil asal ahroja. Kalau amar apa? Saya tak sebut mudhari, saya sebut Akhrij. amar. Akhrij. Ahrij. Macam tu ya. Ahrij. Okey. Madi ahroja, mudhari apa? Yukhriju. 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 Amar dia Akhrij. ahrij. Ahrij. Nahi La tukhrij. la tukhrij. Ya. Cuba ulang. Ahroja mudhari, Akhraja. Akhraja. mudhari Yukhriju. yukhriju, Yukhriju. amar Akhrij. Oh. ahrij, Akhrij. nahi Akhrij. La La tukhrij. la tukhrij. Ya. Okey, pandai semua. Alhamdulillah, semua pandai. Ya. InsyaAllah kita sambung lagi akan datang ayat 28 pula. Ya. Baik, sampai situ. Untuk terjemahan boleh buat sampai ayat 30 sampai ayat 36 ya. Untuk akan datang. Kazalika nazi kulli kafur. Kazalika seperti itulah nazi kami balas kula akan tiap-tiap kafur. Ya. Yang banyak ya. yang banyak kufur. Ya. Ustaz boleh tanya satu tak Ustaz? Ya, boleh. Taro. Taro. Itu Mudhari. apa dia punya? Mati dia apa? Ro'a. Ro'a. Oh, ro'a. Ro alif hamzah ya. Hamzah ya ada. Oh. Ro alif hamzah ya ro'a. Dan amal? Amarnya ro saja. Ro. Betul. Ro saja. Okey. Okey. Terima kasih. Terima kasih Ustaz. Kalau apa ini nahi la taro. Nahi la taro. La taro tapi tak ada ya lah. Lam alif Taro. la taro. Taro. Ini yang susah. Ada ya kan taro. Kalau madi ada ya. Ro'a ada ya. Ro'a. Sebenarnya bukan ya, alif maksurah. Okey. Kalau mudhari ada ya. Ya ro. Ya ro. Ya ro ya roya. Ya roya. Ya roya bunyi ya ro. Ya ro. Ya roya. Ya ro. Nah, ya roya. Tapi ya itu tak bertitik dan tak berbunyi. Jadi ya ro saja. Okey, sekadar itu dulu. InsyaAllah kita jumpa lagi semua. Assalamualaikum. Salam. Terima kasih. Terima kasih Ustaz. Ya, sama. Terima kasih Ustaz. Ustaz. Waalaikumsalam.